Ok, vine a diagnosticar un 2010 Chevy Malibu, el 2.4, el motor. El problema que está pasando es que no da start y no cranky, o sea, no cranky y no start. So, les voy a comentar algo rapidito de la historia de este carro. El carro andaba bien, lo llevaron al car wash a lavar. A mí siempre me gusta preguntar cuál es la historia, ok. Lo lavaron, la PCN aquí, ok. So, si no me equivoco, la PCN de la transmisión, si no me equivoco, o del motor. No he chequeado todavía, pero casi estoy seguro que esté del motor o la PCN. No estoy seguro, no. Pero el asunto es que le lavaron el motor, el carro andaba bien, le lavaron el motor. Y esta computadora, este módulo lo destaparon. Al destaparlo lo dañaron. Lo quebraron completamente por dentro. Después que lo llevaron al car wash y no prendió, digo, prendía, nomás daba mi falla en el cilindro 3, me dijo mi amigo. Se puso a destapar este módulo y le dio en la madre. O sea, pues yo no sé para qué se puso a destaparlo, no sé, pero el asunto es que esto se complicó. O sea, no da cranky y no está guacha. ¿Ah? Ok. Estos son los códigos que da. Tiene código de P100. 7 códigos. Tiene código de la bolsa de aire. Del body control mile. Ok. Yo aquí no tengo que buscar nada más. Ya chequeé la señal del relay. Ya chequeé la señal de la FIPON que me está dando ese código. Ya chequeé todo lo que debería haber chequeado, las TR, todo. Si antes prendía y nomás solo daba mi fire, se puso a destapar este módulo para ver qué es lo que tenía y después lo volvió a poner y ya no prendió. Aquí ni seguirle buscando. Tiene que comprar este módulo, hay que ponerlo y reprogramarlo. Así de sencillo. Ni para qué buscarle más. Ok, estos son los códigos que me está dando. Estos son los códigos que me está dando. Estos son los códigos que me está dando. Ok. Vamos a ver si puedo hacer la segunda parte. Si no, pues ahí queda. 2010 Chevy Impala. Lavaron el motor y se pusieron a desarmar este módulo. Y ahora no prende. Así de sencillo. Ok. Espero que les guste mi video. Mi nombre es Noel Matute. Y si me da chance de armar la segunda parte, le hacemos. Si no, ahí muere. Y ahí queda listo este video nomás. Ok. Gracias.